Thupuongsuok bung 20 chang 15. Tukhawm Hringna bua hming ziek an hmu naw chun meidil an pei bawk a. Chu hmuna chun an nge thi ngai ta naw a, mei khawm a rem ngai ta bawk nawh. Chu hmun chu insirna le ṭap le harawtna, mangangna, ma khat chauha uma inngaina, chatuona insirna hmun a nih. A na ie, a na ie, a na ie, chatuona a na ie tina hmun a nih. I piengthar dam, Pathien nau i ni am, Krista Thlarau i nei am, i piengthar dan le Bible-in piengthar dan a ti an ang am? Chu hmuna chun innui hman naw ti ni, lawm hman naw ti ni, hlim hman naw ti ni, insirna le lungngainain hremhmuna chun i um kumkhuo ding a ni ta. Na tak tuorin i um kumkhuo ding a nih. Chuleiin chun i sim a ngai, i suol i sim a ngai a nih. Ngai ta, ka hung vak ding a nih. Lal Isuin ngai ta, ka hung vak ding a nih, a ti a nih. Lalpa i hung vak ding a nih. Aw nangni Lalpa nghaktuhai, inhai chu kei tho ro, muong lovin, ar lovin tawtawrawt an ri ding, rapture an ri ding a nih. Hi hmun hi a na a nih. Hi hmun hi ṭap le harawtna hmun a nih. Hi hmun hi, hi hmun hi, hi hmun hi i piengthar tak taka Pathien nau i ni chun, i suol sim rawh, Pathien chawimawi rawh, Pathien inpak rawh. Hi hmun hi, hi hmun hi ngaituo rawh, hi hmun hi, hi hmun hi ṭium a nih, hi hmun hi. Ngai ta, ka hung vak ding a nih. Mi tin an thilthaw ang peia pek dingin ka lawmman ka kuoma um, Lalpan a ti. Lalpa hung vak ding a nih. In zo tam, in pei tam? My son.